Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Fiskje. Bear Boeloe en Sipke sitte yn de sleatswâl. Se sjogge nei it wetter. En oft der ek fisken of oare beestjes yn sitte. Goh, Bear Boeloe, ik sjoch leau 'k in âlde skoech. Sjoch mar, dêr yn it midden fan de sleat, by dy, by dy wetterplanten. Hé? Ja, ik leau it ek. In skoech, ja. Goh, fan wa soe dy west hawwe? Eins soene we him opfiskje moatte mei in stok of sa. Fynt Sipke. No, dan wit ik wol wat op, leau 'k. Ropt Bear Boeloe dan. En hy rint op hûs oan. Ik helje wat op wêrmei't it samar klear is. Hy set de sokken deryn. Let op, ik ha noch wol in angel yn it hok. Skuon binne gjin fisken fansels, dat in wjirm hoecht der net oan. En efkes letter rint er al mei de angel oer it skouder. Hiele grutte dikke skoech, lalala. Wy fange strakjes, ja ja ja, in hiele dikke fisk. In hiele grutte dikke fisk, ja ja Sjongt er ja ja. optein. Ja la la ja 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 ja. Mar no komt it der dochs noch op oan fansels of dy dikke skoech ek bite sil. No, no, earst it angeltsje mar yn it wetter. Eh, sa. Eh, no, eh, ja. Bear Boeloe lit it jekje troch it wetter hinne en wer gean. Sjoch, sjoch dêr yn de skoech. Nee, mear dat út. Ja, ja, nee, dêr, Bear Boeloe. Ja, ja, Sipke, rêstich mar. Mar ik moat earst efkes sa en dan ja en dêrnei. Nee, dêr Bear Boeloe. Ja. Toe Bear Boeloe, de skoech leit mear dat út. Dat, dat sjochst al wol. Asto no ris efkes neat mear seist, dan sil ik de skoech fange. Hy sit hast oan it hekje. Ja, ja. En ja hear. En hopla! Hey, wy hawwe him! Ja, wy hawwe him! Ja, moai Bear Boeloe. Wat in grouwenien. Skjin oan 'e hek. Sa, no even binnenhelje. Miskien sit de oare skoech ek noch wol yn it wetter. Ropt Sipke dan. Wat tinksto? Ja. Soe dat sa wêze? Moarn mar ôfwachtsje. En foarearst lekker sliepe.